Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan muttaqabbala. Segala puji-pujian semuanya milik Allah Rabbul Izzati. Dialah zat yang kuasa menciptakan langit-langit dan bumi. Dia berkuasa pula untuk menjaga, ngariksa, memelihara seluruh ciptaannya, baik yang berada di langit maupun yang berada di bumi. Oleh karena itu hanya kepada Dia kita menyembah, tawakal, sabar, muja-muji dan berbakti, sebab kita yakin satu saat semua akan pulang kembali kepada Allah Rabbul Izzati. Alhamdulillah atas izin dan kudrah Allah Subhanahu wa ta'ala, malam ini Allah berkenan mempertemukan kita di majelis yang mulia dalam keadaan sehat sentosa. Sehatnya Bu? Alhamdulillah. Mudah-mudahan semuanya sehat, sehat lahirnya, sehat batinnya, sehat pula dompetnya, ya. Malam ini saya insya Allah akan membahas sedikit tentang fenomena akhir zaman, namun dalam sudut atau perspektif ilmu tauhid. Kenapa saya memilih fenomena akhir zaman dalam perspektif ilmu tauhid? Karena menurut hemat saya ini lebih mudah, tidak terlalu menjelimet, ya. Saya yakin siapapun tidak akan bisa dan kuasa menghadapi peristiwa yang sangat dahsyat. Bujeng-bujeng mayunan kiamat ya Pak, yang harapan masalah nu ayeuna we nu kiwari kan sulit. Boro-boro ngabahas kiamat, hayang nurunkeun harga beas wae hese nya Bu, hayang naikkeun wae penghasilan hese, komodi masalah kiamat. Jadi kalau ada da'i, ada mubaligh yang membahas tentang fenomena akhir zaman, itu bukan berarti dia sanggup menghadapi situasi yang sangat sulit itu. Ya, bujeng-bujeng kemah anu nuju ngenen anu oge orokna dialungkeun nya Bu. Nya, ayeuna mah kiamat can jadi, orok geus dialungkeun ya Bu. Berat masalah kiamat itu. Karena itu saya lebih memilih cenderung membahas dari aspek ilmu tauhid. Kan ilmu tauhid mah sederhana. Tauhid rububiyah, tauhid uluhiyah, tauhid asma wa sifat. Itulah cara kita mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya bertanya kepada Bapak Ibu, cing saha nu tos pendak sareng Allah? Coba siapa di antara Bapak Ibu yang sudah mengindra Allah? Saya yakin tidak ada seorang pun. Tapi kenapa itu disembah wae?
Itulah keyakinan. Itulah keyakinan, keimanan kita. Reku maha baik, kita akan tetap menyembah Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian para ulama memberikan penjelasan kepada kita bahwa cara kita mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala yang paling gampang adalah mengenal melalui rububiyahnya. Rububiyah itu kan af'al, perbuatan Allah. Allahnya gaib, Allahnya tidak nampak, tapi tanda-tanda kuasa dan tanda-tanda adanya itu ada. Itu yang gampang. Nah, begitu kita lihat pohon, melihat sirum, ya, melihat semut, terus melihat kamu, kan begitu. Kalau saya melihat kamu, saya langsung ingat Allah, kan hebatnya, Bu. Jadi melalui tanda-tandanya. Kemudian yang kedua, cara mengenal Allah itu adalah dengan uluhiyah, dengan ubudiyah. Sembah Allah terus. Semakin kita sering menyembah Allah, mau tilawah Al-Quran, mau zikir, mau apapun, sholat, itu pada gilirannya akan serasa berjumpa dengan Allah. Apalagi kita sering meminta kepada Allah. Semakin sering meminta kepada Allah, kemudian kita mendapatkan jawabannya, disitulah kita akan mendapatkan kepuasan batin. Ibu sok nyungkeun ke Allah, Bu? Sok nyungkeun naon, Bu? Apa sih yang tidak boleh minta kepada Allah? Bapak suka minta ke Allah, kantos nyungkeun bojo deui ka Allah. Ya Allah, tambahan deui hiji deui, kantos teh. Bapak mah isina sami jeung abdi. Iya, terserah kan? Ketika Allah mengijabah, kawani eueuh pan teu jadi. Sok rek dikumahakeun. Kita minta kepada Allah pemimpin yang cerdas, yang amanah. Ku Allah dipasihan, teu dipilih. Kitu jalmi manya, Pak. Ya, makanya saya mendekati fenomena akhir zaman ini dengan pendekatan rububiyah Allah. Bahwa Allah kuasa menciptakan, mengadakan dari yang tiada menjadi ada. Kemudian setelah ada, Allah jaga, Allah pelihara dengan sebaik-baiknya. Kemudian Allah atur semuanya. Bintang teratur, matahari teratur, semua teratur. Kapan matahari tidak beratur? Ya, urang nawe nu sare teu diaturnya, Bu. Udang kaberangan. Matahari teratur. Nah, ketika dihubungkan dengan akhir zaman, maka Allah akan membuat berbagai macam kesulitan. Dari yang teratur menjadi tidak teratur. Dan yang tidak teratur ini bukan hanya alam semesta, termasuk juga yang namanya manusia, termasuk juga makhluk-makhluk yang ada khususnya di muka bumi ini. Semuanya menjadi tidak beraturan. Kita mengimani rububiyah Allah. Kita yakin dengan seyakin-yakinnya Allah kuasa menciptakan ketidakberaturan sesuai dengan irodahnya. Dan Allah berjanji, orang yang mengimani hari kiamat akan mendapatkan ganjaran dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Seperti apa? Lihat saja nanti pada waktunya. Da ieu nama can karaosnya, Pak. Iya, da acan kiamat na oge. Mohon. Orang beriman mengimani hari akhir, insya Allah akan dapat pahala dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Ditakdirkan kita ini menjadi manusia akhir zaman, Allah benar-benar menjadikan dunia ini kiamat, nggak ada masalah. Tidak ada masalah. Kerumitan yang Allah ciptakan, Pak, mau kepikiran, bujeng-bujeng memikirkan tentang alam semesta, mikirkan otak orang wae kumaha kerjananya, Pak, susah. Ketika kita memasukkan makanan ke dalam perut kan susah. So, kumaha. Nah, karena itu saya lebih mendekati pembahasan ini melalui rububiyahnya, bahwa Allah kuasa menciptakan segala sesuatu dari yang tiada menjadi ada. Dan ilmu Allah itu bukan dari sesuatu, melainkan sesuatu itu ada karena ilmunya. Iya. Ya, Pak, orang tahu ilmu tentang ballpoint, tentang air dari air.
Tapi Allah tahu ilmu tentang air, tahu tentang ballpoint dari Allah. Sebab ini hakikatnya dari Allah. Lain di jelema, ballpoint dari Allah subhanahu wa ta'ala dengan segala kuasanya. Oh, mana tuh kira ku pulpen teu tiasa nyiptakeun ari bumi, tiasanya Bu. Jadi ada beberapa catatan dalam perspektif ilmu tauhid. Yang pertama, bahwa akhir zaman adalah perkara yang wajib diimani. Sebab mengimani hari akhir itu merupakan rukun iman yang kelima. Eta nu kahiji. Dan Allah dan Rasulullah berkali-kali menyatakan bahwa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Sepertinya dilewatnya Pak. Iman ke malaikat, iman ke kitab-kitabna, iman kepada qada dan qadar, seakan-akan dilewat, langsung we kana hari akhir. Seakan-akan rukun iman teh ngan dua, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Jadi jangan cemas, jangan bimbang selama kita menyembah Allah Subhanahu wa taala, sedahsyat dan sehebat apapun kiamat, kalau kita beriman kepadanya, maka Allah berjanji akan menjaga kita semua. Kemudian yang kedua, akhir zaman adalah fase akhir seluruh ciptaan Allah. Dari ada menjadi tiada, dari teratur menjadi hancur. Dan Allah kuasa. Dan kita wajib menauhidkan Allah dalam hal rububiyahnya. Ada agama lain yang mempersepsikan dewa ini pencipta, dewa itu pengatur, dan dewa tertentu penghancur. Jadi beda-beda. Teu kabayang ku urang lamun dewana beda-beda. Maka itu bagi kita Allah adalah Tuhan yang kita sembah, karena Allah kuasa mencipta dan Allah pun kuasa untuk menghancurkan segala-galanya. Hadirin hadirat yang sama-sama berharap dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Akhir-akhir ini kita sering disibukkan dengan pembahasan akhir zaman. Ya, akhir zaman. Bahkan ada model pengobatan pun pas pengobatan akhir zaman. Ya, yang saya baca, yang saya lihat, cara mengobati penyakit tertentu itu bukan dengan obat, melainkan gerakan-gerakan tertentu, karena diyakini bahwa di badan ini Allah telah memberikan penawarnya. Ya, saya bukan mempromosikan, tapi mangga silahkan Bapak browsing, Ibu browsing seperti apa pengobatan akhir zaman itu. Kemudian saya baca juga ternyata dengan hebohnya akhir zaman ini menghasilkan satu disiplin ilmu yang disebut dengan fikih tahawulan, fikih perubahan atau fikih akhir zaman. Kalau dulu kan cukup dengan nanti mempelajari akidah itu, pertama membahas tentang beriman pada Allah, yang kedua iman kepada malaikat, ketiga kitab-kitabnya, dacan Pak, kaopat rasul-rasulnya, bukan rasul-rasulnya, yang kelima hari akhir, yang keenam qada dan qadar. Nah, begitu ada hadis antara lain yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dari Abu Hurairah, semoga Allah meridhoinya, karena Nabi sallallahu alaihi wasallam barizan yauman linnasi. Satu hari Rasulullah itu sengaja menjumpai orang-orang, ya, menjumpai para sahabat lah, termasuk juga mungkin orang-orang musyrik, orang-orang kafir. Fa'atahu Jibril datang, faqala, lalu Jibril bertanya. Ini satu versi hadis, nu biasa nama rada panjangnya Bu, nyaketan heula Rasul rambutna gimbal kan gitu. Nah, ieu mah langsung saklek ieu nu ieu mah, langsung to the point. Jibril bertanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mal iman? Qala al imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa biliqaihi wa rusulihi wa tu'mina bil ba'thi. Hartoskeun tong Bu.
Ada tos ngartosnya, Bu. Apa iman itu? Beliau menjawab, iman itu adalah kamu beriman kepada Allah, kemudian kepada malaikat-malaikatnya, kemudian kepada perjumpaannya. Karena ada juga orang yang tidak percaya bahwa manusia akan berjumpa dengan Allah. Wajib. Wa rusulihi, rasul-rasulnya, wa tu'mina bil ba'ti, dan kamu beriman kepada hari kebangkitan. Di sini tidak disebut kiamat. Qala mal Islam. Lalu apa Islam? Beliau menjawab, al Islamu an ta'budallaha, kamu menyembah Allah, wala tusyrika bihi, dan kamu tidak menyekutukannya. Islam. Sana syahadat. Ya Pak, Islam. Wa tuqimas sholata wa tu'addiyaz zakata al mafrudata wa tasuma Ramadan. Terus ngadegkeun salat, ngaluarkeun zakat, dan saum di bulan Ramadan. Daya hajian di dimanya Pak? Akan baik, baca apa adanya. Lalu yang ketiga, mal ihsan. Apa ihsan? An ta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan itu adalah kamu menyembah Allah seakan-akan kamu melihatnya. Tapi kalau kamu belum sanggup melihatnya atau tidak bisa membayangkan bagaimana cara mendekati Allah, maka yakinlah fa innahu yaraka. Itu ihsan. Mau dibahas. Nah, yang terakhir, Jibril bertanya, mata sa'ah, kapan kiamat? Qala mal mas'ulu anha bi'a'lama minas sa'il. Yang ditanya tidak lebih tahu dari yang bertanya. Pasti lebih ngerti malah ikat daripada Nabi Muhammad SAW yang ummi. Paling-paling kata beliau, wasa ukhbiruka, aku akan kabarkan kepada kamu an asyratiha, tentang tanda-tandanya saja. Apa saja? Idza waladatil amatu rabbaha, apabila seorang amah, hamba sahaya perempuan, melahirkan majikannya. Kemudian yang kedua, wa idza tatawala ru'atul ibilil buhmu fil bunyan, apabila para penggembala unta ataupun kambing domba itu berlomba-lomba meninggikan bangunan, berlomba-lomba pak alus-alus bangunan. Ayeuna tos aya teh can Pak? Teu katingali di dieu mah Pak. Tapi lamun di Arab mah katingali. Iya. Tadinya penggembala tiba-tiba jadi bandar minyaknya Pak. Beunghar. Iya. Kemudian Rasulullah menyambung fi khamsin la ya'lamuhunna illallah. Ini tentang kunci-kunci kegaiban. Ya, dalam surat Luqman tuh. Bahwa la ya'lamuhunna illallah, tsumma talan nabi innallaha indahu ilmus saa'ah. Nah, dari hadis ini beberapa ulama menyimpulkan bahwa rukun agama itu 4. Rukun agama teh aya 4. Rukun Islam sabaraha? 5. Rukun iman 6. Rukun agama 4. Hiji Islam, 2 iman, 3 ihsan, 4 kiamat. Iya, pengetahuan tentang kiamat. Dari sini kemudian ahli ilmu merumuskan bahwa ilmu dalam Islam itu rukun iman memang membahas hari akhir, yaitu beriman pada hari akhir, tapi aya nu khusus deui, yaitu beriman tentang akhir zaman. Kalau saya membaca tentang fikih akhir zaman, liur Pak, ese ngabahas dajjal geus, tapi dah hese Pak kesimpulan nama. Atau dia ngabahas dajjal Pak. Iya. Hari dajjal teh nu kumaha Bu? Nah, nya gitulah. Hoyong pendak jeung dajjal. Ayo. Tapi dah bakal panggih cenah. Ya. Dajjal itu dapat gelar Al-Masih. Sama seperti Isa, karena sama-sama akan
Ya, akan dibangkitkan, akan dikeluarkan pada waktunya. Keduanya tidak mati. Allah simpan di tempat tertentu yang Allah rahasiakan. Dan saatnya nanti dua-duanya akan muncul. Makanya ada istilah Al-Masih yaqtulul Masih. Al-Masih akan membunuh Al-Masih. Al-Masih nu kahijinya eta Dajjal, Al-Masih nu kadua Isa. Jadi nu bakal maihan Al-Masih Dajjal teh Al-Masih Isa teh ya, gitu. Ini juga misterius. Taku sabab misterius, sangakeun we ka ahlina. Ya, sangakeun we ka ahlina. Moal kaotakan, Pak. Bujeng-bujeng Dajjal ku setan nu biasa wae geus kagoda. Komo ku Dajjal. Dan Nabi menyatakan bahwa tidak ada yang paling dahsyat fitnahnya kecuali Dajjal. Ayeuna zaman ayeuna loba fitnah teu, Pak? Sok kapancing urang tara. Kapancing wae urang teh. Sok pipilueun. Milu komen nya, Pak. Nu terakhir Wiranto. Naruto nu terakhir mah. Kan kabawa urang teh kabawa-bawa. Iya. Tidak tahu persoalan tapi ujug-ujug seperti yang tahu persoalan. Pan kapancing ieu teh. Ya, pejabat lain dosa nama leuwih ti pejabat orang teh. Kan rugi. Iya. Jadi seluruh persoalan yang menimpa bangsa ini urang mah teu kaagehan proyekna tapi dosa nama aduh kabagian wae teh. Iya, makanya kata Nabi kalau sudah banyak muncul berbagai macam fitnah maka menyendiri di atas gunung itu lebih baik, ya Pak. Saya mendengar cerita mahasiswa yang kuliah di Yaman. Lembur naon eta teh hilap deui abdi teh. Jadi para mahasiswa di sana katanya jangan berharap aya listrik, aya internet, teu aya di ditu mah. Ayeuna eta teh. Alhamdulillah cenah geus dibiasakeun mah jongjon. Memang awal-awal rada kagok teu nyepeng HP eueuh listrik hese, Pak. Da kita mah ketergantungan dengan HP jeung listrik. Sok aya HP eueuh listrik kumaha? Ngamuk, Pak. Ngamuk kamari oge. Amuk teh aya listrik teh. Jadi fitnah sudah begitu luar biasa. Dan kita sok kabawa ku sakaba-kaba. Ya. Yang terakhir sekarang yang lagi heboh di lingkungan Persatuan Islam ketika menanggapi utek-utekan ya, itu juga heboh. Nah, apakah kita akan melibatkan diri? Entong. Teu nyaho duduk persoalan mah entong, Pak. Ngadoa we ka Allah, ya Allah, mudah-mudahan pan urang teh ngadoa ka Allah geuningan Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati. Fitnah kehidupan, Pak. Nu dagang jeung nu dagang, ulama jeung ulamanya, Pak. Iya, politisi jeung umaro, ya. Begitu terus. Jadi kenapa disebut fikih akhir zaman? Karena pakar ilmu akhir zaman ini tidak hanya membahas tentang bagaimana tanda-tanda kiamat, tapi juga memberikan edukasi, nuduhkeun ka umat, ya kieu jalana, ya kieu jalana. Jangan terpancing mending ka dieu. Iya. Jadi kalau katakanlah di keluarga Persatuan Islam, ketua umum tidak memberikan arahan kudu kieu saat terjadi ya berbagai macam konflik, bisa jadi itu merupakan tafsiran kepada teks-teks nas-nas baik hadis maupun baik Quran maupun hadis. Teu kudu pipilueun urang. Saya masih ingat Ustaz Usman Solihuddin. Ya, waktu selesai debat dengan Salafi. Jadi telah cenah. Teu kudu kitu biasa we urang macam. Iya, artinya tong ditulis, tong dinaonkeun we antepkeun. Ya, mungkin itu sebagai kearifan. Tibatan urang kabawa ku sakaba-kaba, akhirna urang teu kaakunya. Sok naon pendapat urang? Mending cicing we. Jadi cicing diam itu adalah cara terbaik.
Dan itu merupakan pilihan dari Rasulullah SAW ketika Rasulullah menggambarkan satu saat akan terjadi fitnah yang luar biasa. Maka Rasulullah memberikan arahan, lebih baik kamu tinggal di gunung, jauh ka ditu ka dieu. Keun bae batur oge. Adan sorangan, ya Pak. Salat sorangan, qomat sorangan, ya Pak. Iya. Gambaran itu. Nah, jadi dari sinilah lahir satu disiplin ilmu yang disebut dengan fikih tahawulan, fikih akhir zaman. Jadi upami karena ilmu tauhid mau babari ya Pak, babari sanes bahwa Allah kuasa menciptakan, Allah kuasa mengurus, mengatur, dan satu saat Allah kuasa menghancurkan. Asal nanti Allah bakal balik deui ke Allah. Kan gitu cek filosofi Sunda ge. Naon teh? Asalna ti Allah balik deui ke Allah. Jadi orang teh bakal balik deui ke Allah. Selesai persoalan. Rububiyah mah kitu, tauhid mah. Ngan ketika menjadi satu disiplin ilmu, lamun kirang-kirangna can kuliah, can sakola tong nerangkeun fikih akhir zaman. Ya, cukup we ngangge ilmu tauhid. Insyaallah. Anu rajin salat, nu rajin ibadah, nya ge teu apa tentang kumaha sih tanda akhir zaman, insyaallah ku Allah disalamatkeunnya Pak. Insyaallah. Ya. Memang jalmi anu ngarti tentang akhir zaman bakal salamat gitu tina dahsyatna akhir zaman. Kan cantang tuh nya Pak. Cantang tuh. Malah aya jalmi cilaka dengan hukum bikinannya sendiri aya. Tayu panginten maksud pribados ngadugikeun bahwa kenapa akhir zaman ini menjadi satu disiplin ilmu? Karena bukan hanya sekedar membahas tentang tanda-tanda kiamat, tapi juga memberikan solusi kepada umat. Kumaha nyang hareupan setiap kejadian gitu. Dan setiap kejadian berbeda-bedanya Pak. Berbeda-beda. Di Indonesia beda, di Arab Saudi beda, terus di Timur Tengah beda. Soviet terus ayeuna jadi pecahan-pecahan tuh beda. Eta sadayana pan fitnahnya Pak. Umat butuh aya pemimpin, butuh aya pembimbing ta eta. Nu mawi disebutna teh fikih tahawulan. Paham dengan berbagai macam perubahan-perubahan fenomena-fenomena yang sangat luar biasa, oge bisa memberikan solusi. Tah kudu kieu umat teh, tah kudu kieu, insyaallah. Salamat urang teh. Selanjutnya hadis kedua dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sayati 'alan nasi, akan datang kepada manusia sanawatun khadda'atu, tahun-tahun yang penuh dengan kedustaan, yusaddiqu fihal kadzibu, bakal datang kedustaan yang menimpa manusia, pendusta dipercaya, wa yukadzibu fiha shadiqu, orang yang jujur didustakan, wa yu'tamanu fihal khain wa yukhawwinu fihal amin, amanat diberikan kepada pengkhianat, orang yang jujur dikhianati, wa yantiku fiha ruwaibidoh, dan orang yang bodoh bakal turut bicara. Kila, Rasulullah ditanya, wa mar rubaidoh, apa rubaidoh teh? Qala ar-rajulu atafihu, orang yang bodoh fi amril amah, tapi dia ingin mengurus urusan banyak. Inilah salah satu hadis bahwa ketika fitnah menimpa manusia, maka akan berbagai muncul persoalan. Termasuk antara lain adalah ketika orang bodoh jadi pemimpin, ketika orang bodoh menjadi narasumber. Ya, narasumber Pak. Jelema teh nyaona naon, kemudian diundang untuk memberikan suaranya. Yang paling menyedihkan, memprihatinkan adalah macaan gitu, teuing bener henteu namanya Pak.
Saya baca seorang pemimpin di negeri ini menyatakan bahwa manya cenah Allah kudu ditulungan. Padahal nulungan Allah teh itu adalah bahasa Allah. Memang benar Allah mata peryogi ditulungan ya Pak. Da Allah nulungan urang mah ngan maksudna Allah teh nurunkeun agama. Bela ku maneh. Lamun maneh ngabela agama Allah itu sama dengan menolong Allah. Lamun maneh menolong Allah pasti Allah bakal nulungan urang. Tapi kemudian ada orang bodoh yang menyatakan, nah make kudu ditulungan cenah agama Allah teh. Nah make ditulungan cenah Allah teh. Allah mah teu kudu teu butuh pitulung. Nah inilah contoh-contoh orang bodoh yang bicara tentang urusan agama, tentang urusan-urusan yang bukan bidangnya. Allahu a'lam. Ieu fitnahnya Pak. Fitnah. Tambahan deui Pak supaya leuwih ripuh urangna. Keur matunduhnya Pak ngabahas nu kieu. Cing atuh ngabahas teh nu matak senang gitu, ngabahas naon nu matak senang. Da urang teh geus ripuh ayeuna teh. Iya. Ngan urang mah sakapeung ngeunah ku karipuh teh. Resep gitu tah. Kau mau provokasi mah. Provokatornya Pak, resep lamun aya kerusuhan teh. Marema euy cenah kitu. Iya. Dan memang gitu gawena. Tambah deui hiji hadis. Walaupun hadis ini dikategorikan gharib. Ana Abdullah ibni Umar qala, kunna qu'udan inda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya pernah duduk di samping Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fadzakarul fitan. Kemudian Nabi menceritakan al-fitan. Naon fitan teh Pak? Ya fitnah, berbagai macam fitnah. Fa'aktaru hatta dzakara fitnatal ahlas. Beliau banyak bercerita tentang fitnah sampai akhirnya beliau menceritakan tentang fitnah al-ahlas. Fitnah naon Bu? Ahlasnya. Ahlas. Faqala qail. Lalu Rasulullah ditanya, "Wa ma fitnatul ahlas?" Ya Rasulullah, apa sih fitnah ahlas teh? Qala hiya harabun wa harbun. Beliau menjawab bahwa ahlas itu adalah pengungsian dan perampasan. Jadi lamun aya dulur-dulur orang diungsikeun, dirampas, diduruk, terus kejadian teh can Pak. Ya. Alhamdulillah warga Jawa Barat mah difasilitasan taku gubernur kamari. Aya urang dieu. Nya teh ditu diungsikeun ya Pak. Ya, sudah bekerja lama di Papua, di Wamena, ari geus boga sagala, diduruk urang ditu. Nyeri hate teh Pak. Susah teh Bu. Fitnah sanes. Fitnah. Kan untung harta teh disimpen dina hate. Nya Pak. Nu disimpen dina hate mah Allah, Rasulullah, Al-Qur'an. Jadi tenang. Akeun bae da asalna ge teu aya. Ayeuna diduruk ku jelemakeun bae. Insyaallah. Saya yakin digentosan deui ku Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Iya. Saya sering memberikan contoh berkali-kali. Saya pernah kehilangan pohon pisang, Pak. Leungit tang kacau dituar ku pemuda. Kan kapanggih, "Jan, make jeung nguar tang kacau untuk apa?" Ieu cenah apa punten aya abdi teh bade ngayakeun pagelaran wayang golek. Nya teu naon pergelakan wayang golek kan ulah ngorbankeun tang kacau batur. Dituar ibu mangkaning can jantungan atuh nu bogana jantungan Bu. Ngan inget we kitu lah keun bae tangkal mah. Da tadina ge teu aya, urang melak sakadar usahanya Pak ikhtiar. Ya Allah, mudah-mudahan we digentosan ku nu langkung saya. Alhamdulillah. Teu 2 minggu acan abdi ngaos ka Bogor. Wih ngaos di pahanan cau ta saturuy. Ngan teu we jeung tangkalna mah kariweuh-riweuh. Iya. Nanti dia masih gana mah moal da tangkalna oge. Ya. Kan gitu hijrah oge nya Pak, hijrah oge gitu. Hijrah dari Mekah ke Yasrib sama. Harta mereka ditinggalkan. Kemudian kota-kota mereka yang sangat menyimpan ribuan kesan atau mungkin jutaan ditinggalkan, dikantunkeun. Keun bae kota ditinggalkeun mah asal ulah Allah.
Nggak apa-apa kita kehilangan segalanya. Nu penting jangan kehilangan Allah. Digentosan ku Allah, insya Allah. Beres dah ku Allah. Tapi lamun tos didetailkeun tah ieu rada riweuh. Jadi kata Rasulullah, fitnatul ahlas, yaitu harobun wa harbun, pengungsian dan peperangan atau perampasan, eta al ahlas teh. Dan ini sudah terjadi. Anu orang telat ngabahas nanya Pak. Geus kajadian karek ngabahas. Karena memang kita kurang pakar. Jadi yang kita aya pakar ahli muamalah ekonomi, aya oge hukum internasionalnya, aya oge pakar akhir zaman. Dari pakar akhir zaman dia tidak hanya mengidentifikasi tanda-tanda akhir zaman, tanda-tanda kiamat, tapi juga memberikan solusi. Kan hebat lamun ayeuna aya pakar akhir zaman ngan telatnya Pak, ayeuna mah da geus telat tapi lah teu naon. Ya punya gambaran bahwa begini. Sebaiknya kaum muslimin Jawa Barat khususnya ngarungsi buru-buru ti lembur ieu, kan hebat. Itu bukan didasarkan dengan ramalan tapi merupakan hikmah. Da jalmi mah lamun tos gaduh ilmu eta bakal diberikan hikmah oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, sebenarnya si eta mah nyahoan si garek cilaka ujug-ujug pindah, bukan hebat, bukan nyahoan. Tapi itulah salah satu hikmah ilmu. Aya nu nyebutkeun laduni dan sebagainya nya Pak, rupi-rupi. Di dia berperan ilmuwan teh. Kahartosnya Bu. Ya. Kana jalmi anu seueur hikmah mah geus lah pindah lah tong cicing di dinya. Dosna eta teh geus tong loba di pikiran mending pindah kanu sejen ka lembur sejen insyaallah. Efek teh nya we pindah ka lembur itu teh genah di ditu mah. Teu loba nu ngaganggu, tidak banyak hambatan. Ibadah teu diganggu, ceramah juga jongjon. Beda jeung di lembur itu. Saya juga punya teman tinggal di kampung tertentu, waduh, di Baledogan kenteng peupeus ngomean kenteng teh hampir unggal poe Pak. Di titah pindah embung wae nyakeun bae lah. Ari betah mah gitu. Jadi hati-hatilah yang pertama dengan fitnatul ahlas. Yang kedua, summa fitnatus sarra. Aya fitnah sarra, as-sarra. Sarra teh naon? Sirnya. Ya, susulumputan, lain sare. Dakhunuha min tahti qadamai rajulin min ahli baiti. Asapna teh bibit buitna teh cenah akibat ulah perbuatan dari salah satu keluarga ahlil bait. Yaz'umu annahu minni, mengaku-ngaku orang ini adalah turunan aku. Nah Habib, nah naonnya Pak? Nya nu disebut turunan Nabi teh walaisa minni, padahal sebenarnya dia bukan turunan saya. Gawena nganyieun fitnah, ngaku-ngaku turunan Nabi. Inilah yang disebut dengan fitnah sarro. Hesenya Pak. Ieu mah pedah kagok we, duh cik teh salah mikeun judul ka panitia euy. Hese urang lah ya kieu mah. Tapi wios lah. Keun we sugan we kitu ngesang. Nya da abdi mah ngesangna kieu Pak. Tara main bal tara naon ngesangna di dieu we. Lumayan lah ngaduruk lemak. Innama auliyai al-muttaqun, sesungguhnya waliku, kekasihku adalah orang-orang bertakwa. Manehna mah lain orang takwa. Manya orang takwa nyieun keributan. Jadi kambing hitamnya Pak, memikin atau memicu berbagai macam keributan tidak. Ya. Kemudian kata Nabi, "Tsumma yastalihun nasu ala rajulin kawarikin ala dilain." Lalu orang-orang memilih manusia anu bodoh, ya, yang tidak punya ilmu, yang tidak ajeg, no pikiran ge cek urang mana, anu kitu bisa jadi pemimpin, ya begitulah, ya.
Kamari abdi ngobrol teh jeung bapak-bapak, kan ada proyek jalan ya Pak. Eta teh cenah bantuan ti Bapak Gubernur artos nama. Ngan disaleungsirikeun. Naha sabab begitu molen ngaluarkeun naon teh adonan nya anu kaluarna teh Pak loba semena tibatan batuna. Nah cenah kieu duka Allahu alam. Ada barodo Pak, bodoh. Jelema bodoh mah teu mikirkeun ieu kekuatanna sakumaha moal. Bae. Teu aneh lamun jambatan hancur, jalan-jalan cepat rusak karena mereka merubah spesifikasi, teu amanat. Tah jelema bodoh kemudian dipilih untuk menjadi pemimpin. Inilah yang disebut dengan fitnah sarra. Kemudian yang ketiga, tsumma fitnatur duhaima. Hararese deui pangharana oge. Nya duhaima. Fitnah duhaima itu adalah la tada'a ahdan min hadhil ummati illa latomathu latmatan. Aduhaima itu adalah samar yang tak meninggalkan seorang pun kecuali akan terhempas oleh kekacauan tersebut. Jadi hati-hati kalau sudah masuk ke tingkat yang ketiga ini. Fa idza qila, ada seseorang yang bertanya, in qadot tamadat, alhamdulillah masalah geus beres, padahal lila keneh. Geus kajadian teh acan Pak. Kerusuhan fitnah masih berlangsung ya. Kemudian ada orang yang ngomong, alhamdulillah kerusuhan sudah beres, fitnah sudah selesai, padahal iya pada hari riweuh keneh. In qadot tamadat, mereka menyatakan fitnah sudah selesai padahal masih berlangsung. Ayeuna masih aya keneh teh Pak? Allahu alam. Ayeuna mah api dalam sekamnya Pak, teu apa. Nu mah sing hati-hati. Lain nyingsieunan sing hati-hati. Contohna we eta tah. Dan naon teh? Kodimnya Pak. Kodim. Kodim Kendari Sulawesi nya Bu. Dan nya istrina pan ngadama eta tah, ngadama status pira oge. Nah tuh langsung dipecat. Beres tuh masalah. Teu acan. Mereka menyatakan in qadot tamadat, masalah geus beres, padahal api dalam sekam. Yusbihur rajulu fiha mu'minan, pagi-pagi seseorang itu dalam keadaan mukmin, wa yumsi kafiron, sorena kufur kafir. Itu hatta yasirun nasu ila kustotoin, sampai manusia itu akhirnya terbagi menjadi dua kelompok, dua golongan. Kustoti imanin la nifaqo fihi wa kustoti nifakin la imana fihi. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, golongan iman tanpa kemunafikan di dalamnya dan golongan munafik tanpa keimanan di dalamnya. Fa idza kana dzalikum fantadhirud dajjal. Kalau semua ini sudah berlangsung seperti ini, kantun ngantosan dajjal. Dan Nabi pernah menjelaskan tentang Dajjal sebelum Tamim Ad-Dari menjelaskan tentang Dajjal itu sendiri. Nabi menjelaskan tentang Dajjal sesuai wahyu dari Allah. Adapun Tamim Ad-Dari adalah pengalamannya ketika beliau masih Nasrani. Jadi ketika Tamim Ad-Dari belum Islam, dia itu pernah punya pengalaman terombang-ambing di atas laut selama sebulan. Akhirnya terdampar terus ka hiji pulau papanggih we jeung Kang Dajjal. Nya, kan lain Dajjaluddin. Papanggih jeung Dajjal. Iya. Inilah tanda-tanda yang dijelaskan oleh Rasulullah SAW. Jadi fitnah itu pertamanya bertahap. Pertama kerusuhan, peperangan gitu, tawuran gitu, pembunuhan. Terus naik deui menjadi yang ngaku-ngaku turunan Nabi, tapi ternyata malah tukang bikin kasus, rame deui sampai akhirnya
yang paling akhir adalah tingkatan fitnah duhaima. Jadi kalau sudah berlangsung seperti ini, kata Nabi, tinggal menunggu Dajjal diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Sama-sama Al-Masih. Cuma bedanya adalah kalau Dajjal Al-Masihnya itu adalah diusap nepikeun panona lolong, tapi kalau Nabi Isa justru dia pernah mengusap orang buta menjadi melihat. Eta bedana teh. Disebut Al-Masih karena dua-duanya sama-sama tukang jalan-jalan. Nabi Isa dulu tidak pernah tinggal di satu kota, tidak pernah menetap, pindah-pindah we Pak. Ya. Kemudian Dajjal pun sama, akan melakukan petualangan selama 40 hari. Dia akan mengelilingi dunia kecuali Mekah dan Madinah. Jadi nuta acan ke Mekah jeung Madinah. Eta teh nya eta teh acan ka ditu. Eta entong tong disimpulkeun babaturan Dajjal. Karunya tuh orang doakeun we. Jadi bahaya ini. Jadi kalau fitnah sudah terus ya mimiti stadium hiji, terus stadium 2, stadium 3, lama-lama kita akan menghadapi Dajjal ya. Ya karena itu Abu Fatihah Al-Adnani, pakar kajian akhir zaman, memberikan arahan kepada umat agar tidak tersesat dan tidak bingung menghadapi fenomena akhir zaman. Apa yang harus dilakukan? Kahiji, meneguhkan keimanan kepada hari akhir dan iman kepada takdir. Keun bae teu ngarti masalah Dajjal, teu ngarti masalah hari kebangkitan oge keun bae. Da eta mah ceuk para ulama oge, ilmu eta mah fardu kifayah. Siapa saja di antara kalian ada yang mendalami ilmu itu, tos we kadinya. Bisi teu kaotakan, bahaya lamun teu kaotakan, cukup beberapa orang saja. Seperti orang yang paham ilmu faraid. Tapi kalau ilmu akidah wajib sadayana ngarti. Jadi kuatkan keimanan kita. Ayeuna pangaosan, ayeuna salat berjamaah. Ini adalah salah satu upaya merawat iman kita. Iman pada Allah dan iman pada hari akhir. Insya Allah lamun orang iman pada Allah, iman pada hari akhir, salamat disalamatkan ku Allah Subhanahu wa taala. Moal jadi korban fitnah ya. Lamun orang jadi korban fitnah pasti karena medsos sohor orang teh Pak. Ibu hoyong sohor dina medsos, bapak hoyong sohor jadi selebritis, riweuh Pak. Riweuh. Kemudian yang kedua, jauhi fitnah tatkala belum jelas pihak mana yang benar dan pihak mana yang salah. Kamari pilpres ngadukung saha? Ngadukung saha Pak? Terus ayeuna raket deui teh jeung nomor 01 teh kadohong teh. Tong make kadohong. Urang mah saukur milih tong make perasaan. Liweuh make perasaan. Kabawa fitnah, rugi Pak. Rugi atas. Elegekeun bae atunya Pak, geus biasa. Persib ge eleh geuningan teu naon. Biasa. Tapi lamun urang geus merasa terlibat, tah ieu teh berarti kabawa arus fitnah. Ngadoa we ka Allah, ya Allah mudah-mudahan kami bangsa Indonesia dianugerahi pemimpin yang amanah, pemimpin yang jujur, yang amanah, cerdas, dan eta penting tabligh ya. Penting eta teh. Anu katilu hidup berjamaah dengan kaum muslimin yang lain. Jadi ayeuna riungan, ayeuna beungkeutan, selagi kita ini punya seorang pemimpin yang mengajak kepada kebenaran, insyaallah salamet Pak. Kan bae ulah pati sedih cenah kararieu pejabat teh. Ngomong nanti asa eueuh kumaha gitunya orang teh, tenang kalem we nya Pak nya kalem ke sok batu ripu orang ripu teh. Alhamdulillah di Wamena ada kerusuhan, dikejar-kejar, orang ngarasakeun teh. Alhamdulillah. Ini salah satu manfaat dari kajian-kajian fikih akhir zaman. Jadi bukan hanya sekedar membahas kiamat teh kumaha, tapi kumaha ya urang hirup bisa nyalametkeun diri, penting.
Lamun ayeuna organisasi jamiah dijual ke partai politik riweuhnya Pak. Riweuh. Walaupun sekali lagi susah membahas tentang fikih tahawulat, fikih akhir zaman, tapi tetap panungtungan nama akhirnya itu adalah memberikan solusi kepada umat. So, sholat sing rajin berjamaah di masjid 5 waktu. Kalau kita sholat berjamaah di masjid 5 waktu, pasti ditulungan ku Allah teh Pak. Pasti. Da hampir sadayana atuh di dieu teh korban medsosnya Bu. Hampir sadayana. Ya, kita belum bisa melepaskan dari godaan medsos yang terkutuk kan. Luar biasa godaan teh. Lieur abdi oge Bu, hampir-hampiran putus asa. Dibantingkeun ngan tim mana deui ngagantina kitu. Bingung abdi oge. Iya. Da kesel atuh. Iya. Nyestrika poho, nyeuseuf poho, olahraga poho, poho we. Nganu tara poho teh insyaallah salat Bu. Karasa ku abdi. Ya Allah, lamun teh mah teu aya salat fardu nu 5 duka kumaha? Iya, saya pasti tersesat dengan tersesat yang benar-benar tersesat. Alhamdulillah aya salat fardu nu 5 katulungan wae. Iya. Padahal saur saha Ibnu Umar gitu bahwa permainan yang membuat kita ini lupa zikir jeung lupa ibadah eta teh sarua jeung judi. Iya, lamun urang nepikeun ka we main poho adan, poho salat, maka ini termasuk permainan judi. Teu beda jauh jeung ngadu hayam. Itu mah hayamna bener, ari mah hayamna hahayaman. Hayam virtual kan ya Pak. Peperangan, batur perangnyaan, ieu mah peperangan virtual. Bomna hayang kumaha, senjatana hayang kumaha, pan diulik dina permainan-permainan, hati-hati. Yang keempat, mengucilkan diri dari fitnah. Lamun urang di dieu wah di Astana Anyar di Inhof teh geus wah hirup teh pinuh ku fitnah, pindah Pak. Iya, fitnah. Kemudian yang kelima adalah uzlah, saat kondisi sudah betul-betul rusak parah. Seperti ashabul kahfi, atos we ka gunung, cicing di gunung. Alhamdulillah jongjon cenah di dieu mah. Nya oge eueuh bala-bala. Ya Bu, di gunung aya mah Bu bala-bala. Ya insyaallah. Jadi penting, da solusina mah angger we kahirupan anu nyata. Ya. Tadi abdi khutbah Jumaah ngadugikeun masalah bahwa kita tidak boleh mencela makanan. Ini penting. Sejelek apapun makanan itu jangan dihina. Bala-bala dihina, aing mah dahar teh jeung bala-bala, bari jeung beak tilu. Turap. Kemudian jangan pernah menyalahkan makanan, nyeri beuteung nyalahkeun cengek. Cengek mah teu boga salah. Nu salah mah urangnya, Pak. Iya. Terus supaya makanan itu berkah, beri nama yang baik. Dari ieu mah kiripik setan. Iya. Seblak iblis. Cing mere ngaran teh nu alus. Iya. Da atuh dahar kerupuk edan menyete edan kumaha tuh. Babari ambak pan kitu. Panari nu ambak mah emosi ongko sangu beak. Kalau kita menganggap makanan itu sesuatu yang baik, insya Allah. Rasulullah oge makanannya Pak, nya tara mewah-mewah, uyah geningannya, uyah cuka, teu kabayang pan ku urang mah. Lamun urang ayeuna sapoe we isuk dahar jeung uyah kumaha Pak? Mun teu kukulutus. Nah, ieu teh teu gablek, meuli hayam. Ngambek. Padahal kalau makan dengan apapun disertai dengan husnuzon pada Allah, insyaallah aya rasa qanaah we. Matak ayeuna mah abdi ge sok rada remen gitu ngadaguan lapar teh. Lapar terus tahan. Iya. Pan kete lamun dajjal aya saur Rasulullah. Sebelum dajjal muncul kan didahului fitnah nu tadinya Pak.
aya fitnah ahlas, aya fitnah sarro, aya fitnah duhaima, bertingkat-tingkat sampai kemudian muncul Dajjal. Dan Rasulullah pun menjelaskan sebelum Dajjal muncul akan didahului kemarau 3 tahun berturut-turut. Ayeuna geus sabaraha tahun? Tapi kamari aya cuk celak mah alhamdulillah, berarti Dajjal can turun. Moal wakat turun. Kitu we husnuzon terus ka Allah. Iya. Di tahun ketiga kata Rasulullah, Allah akan menyuruh langit menahan air hujannya. Dan di tahun ketiga Allah akan menyuruh bumi menahan seluruh tumbuhan sehingga tak hidup hijau-hijauan. Moal aya nu hijau-hijau teh Pak. Moal bisa dahar, lalap, moal bisa sayur-sayuran, moal bisa tidak hidup. Bayangkan. Lalu Rasulullah ditanya, "Ya Rasulullah, bagaimana kalau kami ini hidup pada masa saat itu?" Kata Rasulullah, "Cukuplah bagi orang beriman tahlil, tahmid, takbir, tasbih sebagai makanan dan minumannya." Tuh. Cekak. Numawi lamun urang lapar, lamun urang hausnya Pak, ulah waka coba heula zikir ka Allah ajaran. Ya, anggar cenah lapar heuh berarti maneh teh masih kene kurang kuat imanna. Dan Rasulullah mah berkali-kali dengan zikir itu bisa menahan lapar. Dari lapar nama angger ngan lebih sabarnya Pak, lebih sabar. Pan jamaah haji kan tosta telat di subuhan dahareun nuju di Arafah. Hanya orang-orang yang sabar saja yang bisa menahan. Ari lapar mah da sami nu ieu lapar nu ieu haus. Dan lamun ahli zikir mah tenang we ku zikir tenang. Ya insyaallah. Cek ahli zikir mah ditakdirkeun paeh ge teu panasarannya Pak. Teu panasaran. Dugikeun ka aya nu nyarios teh asa hayang maot di ditu. Nuhun. Unini Pak ti sorea. Asa hayang maot di ditu cenah memang geus saradih di dieu ge ieu teh asa kretek teh siga pinyaeun nya we pupus di ditu. Sarengsena ibadah haji. Galau teh Bu. Gelisah teh Pak. Tidak ya, karena ya ayeuna sarua maot isuk oge maot. Jadi inilah bahasan tentang fenomena akhir zaman. Kalau melalui tauhid mah gampang Pak, bahwa Allah kuasa berbuat apapun, dan pasti Allah berbuat itu dengan irodahnya. Pasti tidak ada satu perbuatan dan tindakan af'al Allah tanpa irodah. Pasti kun fayakun teh dimimitian ku irodahna heula. Dengan menerangkan seperti ini, insya Allah kita dapat pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Akan dapat faidah. Nah, begitu kita mendapatkan situasi yang sangat kritis, terus orang masih bisa zikir, teu aya tuangeun, teu aya leuheteun, zikir ka Allah, insya Allah zikir itu akan menjadi energi yang mengalir kepada tubuh kita, insya Allah. Jadi tungtung nama kadinya. Matak tadi didugikan mempelajari tauhid mah atau pendekatan tauhid lebih mudahnya Pak daripada pendekatan fikih tahawulat atau fikih akhir zaman. Sabab eta mah hese. Contohna kieu, abdi ngebahas Dajjal, tuluy Dajjal datang, kira-kira abdi sanggup ayunan Dajjal mah? Ada geus datang Dajjal mah masing-masing urusanana gitunya Bu. Bujeng-bujeng Dajjal aya debt kolektor wae langsung lompat. Nah, begitulah gambarannya. Jadi fikih akhir zaman atau fikih tahawulat itu memberikan penjelasan yang terperinci yang merupakan hasil gabungan antara Quran, hadis dan juga pemahaman ulama-ulama terdahulu. Bagaimana kiamat terjadi, apa tanda-tandanya. Eta fikih tahawulat teh. Tapi tungtung nama adalah orang yang mengerti memahami tentang fikih tahawulat, dia akan memberikan petunjuk kepada umat, terutama kepada orang-orang awam. Nah, sekarang fitnah kehidupan sudah terjadi, berbagai macam kerusuhan, pembunuhan itu sudah akrab dengan kita. Nah, tinggal kita ini bagaimana agar tidak terlibat dengan fitnah itu. Memang dah sahanu teu karangsang atuh melihat persoalan-persoalan umat sampai dina grup WA oge ya, sesama mubalig
Urang teh senari di kieu-kieu teuing mah teu menang cicing. Memang benar oge nya, memang leres oge. Tapi saya khawatir kalau ini sebagai akhir zaman, sebagai tungtung kehidupan, tidak ada lagi kehidupan kecuali kiamat, maka tentu saja kalau kita terlibat dalam berbagai fitnah, kita akan menjadi orang-orang yang rugi serugi-ruginya. Padahal Nabi telah memberikan petunjuk, seandainya fitnah ini sudah sedemikian hebat, maka uzlah, menyendiri, hidup di gunung, hidup di gua, daripada istana, walaupun tidak apa-apa, itu jauh lebih baik daripada hidup di dunia. Mangga beli aya patarosan aya atau tapi tos wengi teuing ieu teh. Ada aya patarosan teh Bu? Aya? Ya. Nya sawios da aya mah. Alhamdulillah. Duka ngarti eta teh duka lieur. Ya, tapi saya percaya ngalartos lah sadayana, ya Pak. Ya. Jadi hati-hatilah dengan berbagai macam peristiwa yang terjadi saat ini. Jangan sampai kita ini terpancing dengan satu situasi. Selagi ada imam, maka bareng-barenglah dengan imam. Ya insya Allah. Imam urang komo awasanana sae, ibadahna sae, maka orang yang punya kualitas ibadah yang baik, kita percaya bahwa dia akan membimbing kita. Ya, seperti para sahabat kan dapat gelar al-khulafa ar-rasyidun. Orang-orang yang dapat rasyid, irsyad dari Allah Subhanahu wa taala. Orang yang dapat irsyad dari Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan membimbing dia apa yang seharusnya dilakukan. Iya, kalau umat kan biasanya kumaramena, tapi pemimpin yang arif, yang bijaksana, dia tidak melihat ramainya, tapi dia akan mengikuti apa yang menjadi kelembutan dirinya dengan Allah Subhanahu wa taala. Karena orang yang soleh itu bisa berkomunikasi dengan Allah dengan kelembutan ya Pak, dengan kehalusan. Lain wahyu tapi halus saja, halus saja. Sok ibu-ibu geningan bagaimana mengurus anaknya dengan sabar, dengan telaten. Ya, kita sering mendengar bagaimana ibunya Syekh Sudes ketika Sudes masih muda kan, bangor cenah kitu cek indungna teh, rek aya tamu atuh Pak, tiba-tiba sesuguhannya eta di awuran pasir. Cing kira-kira sewa teh nu jadi indung, keuheuh teh nu jadi indung. Tapi ternyata dengan kelembutan hati ibu meminta pada Allah, ya Allah, mudah-mudahan pun anak teh sing jadi imam Masjidil Haram. Iya, bukan dikutuk jadi batu sih kasih maling kundang. Kalau dikutuk jadi batu, maka Allah pun akan membuktikan bahwa doa ibu itu mustajab, diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi pentingnya kita mempercayai seorang pemimpin, bahwa pemimpin itu punya kelembutan, kehalusan yang bisa dapat sesuatu dari Allah Subhanahu wa taala ya. Mau nyebutnya laduni, mau nyebutnya apalah terserah, latifah terserah apa. Pokoknya jalminu soleh masuk kenging pituduh ti Allah teh. Ya, tenang we atuh, tenang we atuh, nyawe geningan. Dalam kurun waktu sekian orang ini menjadi orang yang benar-benar soleh. Budak teh bangor tapi indungna teh sabar, bapana teh sabar, insyaallah lah siga nama budak teh 1 tahun 2 tahun oge bakal hideng ra bakal bager, ujug-ujug nyawe apa yang menjadi bayangannya. Bukan hebat, melainkan dia dapat kelembutan dari Allah Subhanahu wa taala. Ada resonansi. Nah, begitupun menghadapi fitnah yang besar, itu kita bisa selamat kalau kita senantiasa bareng dengan orang-orang yang soleh, bareng dengan orang-orang yang tidak suka melibatkan dengan urusan-urusan duniawi, urusan-urusan keuntungan sesaat. Dan insya Allah selagi kita dipimpin oleh orang-orang yang soleh, senantiasa taat ibadah pada Allah Subhanahu wa taala, toh hayang viral, toh hayang kapuji, toh hayang naon, kernaon viral oke, kalau kemudian menjadi fitnah ya lebih baik ya cukup saja saja maaheun, karena dia sudah memahami bahwa dari tanda-tanda alam sekarang ini nampaknya kita sudah
memasuki fase akhir kehidupan, yaitu akhir zaman. Iraha-iraha nama tidak ada yang tahu, Rasulullah juga tidak tahu. Hanya kita punya keyakinan bahwa ini adalah fase-fase yang harus diwaspadai, dan kita harus memohon perlindungan diri kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita tidak terbawa arus dari fitnah yang sangat keji ini. Sekian demikian, mohon maaf atas segala kekurangan. Mudah-mudahan bermanfaat ya, teka anggema wios ya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membalas segala kebaikan Bapak Ibu sadaya, dan mudah-mudahan Allah taala memberikan perlindungan kepada kita baik dari azab kubur, kemudian juga azab jahanam, kemudian fitnah dunia, fitnah hidup, fitnah kematian, dan juga fitnah dari Al-Masihid Dajjal. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.